Dia 30 di november a dirigi un carta na presidente di Parlamento, den cual nos a urgi e presidente di Parlamento pa nos yama un reunion pa nos por scucha e gremionan, e sindicatonan, e gremionan comercial, e instancianan cu ta representa nos poblacion for di diferente sector, pa nan sa kico ta e medidanan cu ta bin y pa duna Parlamento e opinion cu nan tin ariba e consecuencianan pa e famianan na Aruba, pa e empleadonan na Aruba, pa e empresanan na Aruba, pa e turismo di Aruba. Sin embargo, awe nos ta bay cuminsa e reunion aki y ningun momento presidente di Parlamento a yama e reunion pa nos por a scucha e gremionan. Nos ta sumamente preocupa cu gremionan no ta wordo scucha, pasobra e pakete di medida aki ta bay dal pais Aruba na un di e momentonan cu mas vulnerabel nos comunidad ta. Mi por repasa un rato cu bosonan e ultimo cifranan di censo pa locual ta trata pobresa na Aruba, cu ta mustra cu den e bario di Tanki Leendert 18% di e ciudadania ta biba den pobresa y 12% ta biba den vulnerable to poverty, ke men casi den pobresa. Na Oranjestad esaki ta 18% pobresa, 14% casi pobresa. Na Oranjestad East e ta 19% pobresa, 16% casi pobresa. Paradera 17% pobresa, 13% casi pobresa. Bo tin cu tel op e dos nan ey, bo ta yega, por ehempel, na Paradera na 30% di pobresa. Santa Cruz 19% pobresa y vulnerable to poverty, casi pobresa, 17%. Na Savaneta 21% pobresa y 17% casi pobresa. San Nicolas Noord 21% pobresa y 22% casi pobresa. Y San Nicolas South, colega de mesa, 22% pobresa na e momentonan aki y casi pobresa 28%. Pakico e cifranan aki ta asina relevante? Nan ta refleha un dolor existente caba den nos pueblo, un situacion manera cu Banco Central a yama hopi aña pasa, tempo cu un otro gabinete di MEP a introduci e BBO na Aruba, sociale verpaupering. E ta refleha e sociale verpaupering cu tin na e momentonan aki, a basa ariba medidanan cu ya caba gabinete Wever-Croes a tuma na 2018, 19. Aki dena ainda no tin refleha e prijs di awa, e prijs di coriente, pagamento pa gas, e aumentonan dramatico cu tabatin recientemente. Anto awe Parlamento di Aruba ta bay dicidi pa introduci un otro pakete di medida.